number 5. Question. What is the national feast of the Philippines? Siaro. Tagay kong klo. It begins with letter B. Buriring. Dako-dako sa buriring. Buaya. Gamay-gamay sa buhaya. Baki. Gadanghag balaga ganita. Unsa man di ay? Bangus! Bangus di ay? Bibi, proceed ko. A human. Who is the national hero of the Philippines? Tagay kong klo. Letter G and R. Jericho Rosales. GR? GR, oh. Jericho Rosales. Ay, dili, doktor na siya. Doktor dahil na, abila kong panday. Doktor. Doktor Jericho Rosales. Ay, dili. Uy, katubang gipatay sa lunita. Asam na to, katong gidunggab o daligsan. Walang ginawa. Ibusil ka na.